Пулӑшма вӑхӑт. Ҫакӑн пек чӗнӳпе театр тата кино артисчӗ Антон Макарский мӑшӑрӗпе хуларан хулана куҫса ҫӳрет. Уяв каҫӗсенчен сутнӑ билет укҫине вара сусӑр ачасене парнелет. Трактор тӑвакансен культура керменӗнчи уяв каҫӗ пирки Мальвина Петрова корреспондент пӗлтерет. Грузин кӗввипе чӑваш ташшине ҫунтарма ӳркенмен артистсем Шупашкара пӗр тӗллевпе килнӗ. Ытларах укҫа пуҫтарса сусӑрсене пулӑшма. Петропавловск-Камчатск Йошкар-Ола витӗр выртакан ҫулпа малалла Чита хулине ҫитмелле вӗсен. Унччен вара Чӑваш Енре пурӑнакансен чунӗсене хумхантарса хӑвармалла. Вӗсене те, пурне те пӗрлештерме тивӗҫ савӑнӑҫ кӑна мар, синкер те. 19 ҫул алла-аллӑн тытӑнса пурӑннӑ Антонпа Виктория Макарскисем ҫак йыхрава кашни куракан патне илсе ҫитерес ӗмӗтлӗ. Хӗвел питтинче ӑшӑ шыракан чечек пек черченкӗ ачасене сыввисен пулӑшмаллах. Ҫак сӑваплӑ чӗнӳпе тӗнче касса ҫӳрекенсем Шупашкарти тӗн училищине кӗрсе тухмасӑр чӑтаймарӗҫ. Йывӑрлӑх серепине ҫакланнӑ шӑпӑрлансем пурнӑҫпа вилӗм кӗрешӗвӗнче пӗччен пулмаллине ӗнентерсе шанчӑк хӗлхемне ҫутса хӑварчӗҫ. Ты обязательно станешь смелой, честной и сильной, тебе понравится. Больно другим никогда не делай. Они и сами прекрасно справятся, помни, что много друзей не бывает. Знай, что дорога страшна поворотами, плачь, если плохо, иногда помогает. Не пей, я пробовал, это не работает, станет мир светлей и краше, будет легче жить тебе и мне. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Галина Титарчук, Борис Андреев. Видишь, ваша.